8904换这个压齿轮。The cutting machine change the wheel part. 先把这个扳手打下来。To put the wrench down and loose the 这个 screw. 螺丝松掉，这个螺丝要拆掉，这个螺丝松掉，这里有个螺丝，把它拆掉。Here also loose it. 如果这个位置有挡板，也要把它拆下来。把这个拆掉，然后把这个轮子移出来。如果轮子在这里移不动的话呢，用这个刀片把它削一下。To move the wheel 把 and 轮子可以在这里拿出来，然后拿着新轮子再换上去，就 OK 了。when you take this wheel off the machine, if here have you use the knife to cut some part of it. 然后这里就可以出来了 ，OK。And 新的轮子到 then 这里穿。replace the new wheel. 就 OK 了。OK。